Formerly remote barangays of Laoang, Northern Samar, namely Sibunot, Hibalangan, Yabyaban, and Cabagngan, are now accessible with the completion of the Catigbian-Sibunot-Hibatangan-Yabyaban-Cabagngan-Simora Road Project. Makuri gud san mga linabay nga panahon tuig. An butas apo pa san lagay kay kuan la, tulay la nga kuan siya ito, lubi. Aniya naman, dako naman an improve san barangay, sugad pa man an iba nga barangay. Sanglit, darako an ako yana pagpasalamat, bumalyo pa ak isda ig sura, balikan, dali la ngadto kay maupay na an kalsada. Darako an pagkakaiba sadto nga ngan san yana nga nagkayaon sini sigad tikadi. May ngani mo magsakit, sus. Abot didto, kuan na. Grabe na. Lisugad niyan nga on the spot talaga may kukuan gud dayon. Madara ka pa kabulig, labi na san paray, pagbiyahe san paray, mga lukad. Dako, dako kaupay an nahimo sini nga kuan, project nga din, nahibulig san mga parag-uma. Sini nga proyekto nga nahimo. Then, an estudyante kay adto na high school didto. Dati, binaktas na sira dati. Niyan, diri na kurian sira kay may naman mga scooter. From didto ngadto sa Catigbian, scooter na sira. Ano? An wara man, nagwo-walk, naglalakaw la kay wara man an kwarta. Pero, maupay na paglakaw nira. Kay di na matutukob sa nahalas. Ano? Darako an impact siya nga highway, himon highway. Darako an benepisyo o nga nahibulig. Ano? Kay tungod nag-iba an lifestyle san tawo na sa Hibatangan, naging maupay na. An dati nga parang liblib, medyo nag-iba-iba na niyan porma. Tigkadto na iton, ano? Dugay ak tindahan dinhi, an 2024, kay an amo, karuyag ko nga, kay an sigad man dinhi, maupay na an kalye. Labi na din, may kami babalyon sa Rawis, madali na an pagtransportasyon ngadi sa amo. Sadto, sa ngatanan niya gikurii. Kay bisan la pagduldog, gisakiti. Kay wala pa man sigad bunlod an agian. An dati, nagkakarga kami ngani lukad, pinakadako namo na nga karga man sa scooter, tulo. Sa yana kay sadsak, may naman sidecar na kako scooter, kay okay naman an agian. Ginbutangan ko sidecar, nakakarga na ak tinag 10 ka sako, walo. Medyo nakadugang sana ak ako income. Tungod sa kalsada nga maupay na yana. Ay, dako na ak pasalamat sini ak pagbulig. Pasalamat nga nahisugad sini. Kay ngadto tubtob san ak mga kabataan, san ak mga panhiyapo, makakatagamtam pa sini. The provincial government implemented the construction of the 1.105-kilometer and 6.5-meter wide road, funded under the Conditional Matching Grant to Provinces or CMGP program of the national government. By connecting these rice and copra-producing areas to major road networks, the provincial government, under the stewardship of Governor Harris Christopher Ongchuan, hopes to improve the quality of life of nearby communities by increasing their access to health, education, economic, and other government services.